بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. قوله سبحانه وتعالى: يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. Number 21 na kitaniyu ha Suratul Anbiya. In ayat dagbus sin ibadat sin manga malaikat. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Muna-muna, manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sabab kiyaistambi natu' hangkaray di ha dunya, supaya natu' madawhat apirmiyu in surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, hinang niya in surga' iban naraka. Amu yadtu in dagpakan sin kada isa kātu'niyu. U bukun surga', naraka. In Allah Subhanahu wa Ta'ala asal niya, ini bayta' in di' siya mabaya' sa awn makanaraka. Kātu'niyu di'. Sawpama siya hadja in asubuhun, na di' siya mabaya' awn ipun niya makasud pa naraka. Malaingkan na isab, in question, mayta' man, awn da man makasud pa naraka. Amu in question. In akida natu', in Allah, di' siya mabaya', awn makasud ipun niya ha naraka. In kabayaan sin Allah, katan-katan kitaniyu makasud pa surga'. In question, mayta' mataud da isab in makasud pa naraka? يوم تقول, يوم laung sin Allah, يوم تقول هل امتلأت وتقول هل من مزيد. Tawagun sin Allah in naraka, punu' na kaw, nahipu na in lulungunan sin tau, lunsan kaymu yan naraka. Sumambung in naraka pa Allah, هل من مزيد. Ampa duun nakabin laung niya. Maluag pa laung sin Allah, laung sin naraka. Dahun magbichara sin Allah in naraka. Way na lugar mu. Sumambung in naraka. Mayta' ampa duun nakabin na sumud pa naraka. Ya. Bali-balikan natu' maniyut-iyut. Napapanjari in Allah sa naraka iban surga'. In connection niya di ha babaw sin dunya, amuna yan in pardaakan iban piyanglangan. Hisiyu in huminang sa pardaakan sa ikhlas, miyamagad pa aturan sin Nabi Muhammad, surga'. Hisiyu-siyu na isab in sumulang pardaakan sin Allah, pardaakan sin propeta, in tawag duun maasiyah. Amu yadtu in makasud pa naraka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan na isab, Nakapila ku na naka-lecture kaniyu in maskin unu in karupang sin manusiya' di ha babaw sin dunya. Di' makanjari baytaan natu' sa' naraka na kaw. Di' makanjari. Malaingkan pwede kitaniyu mamung sa katan-katan di' magsambahayang naraka. Pwede ya? Malaingkan na maya ustad, si ama' ku di' maglima waktu naraka. Jadi, di' kitaniyu pwede mag-point sa manusiya', sa' maya naraka na kaw, di' pwede. Maski di' pa magsambahayang. Tama-tama niyu, ha? Damikkiyan na isab in siyu, na isab in magsambahayang ha manusiya', pamungun natu' in katan-katan mag-ibadat. Miyagad sa aturan sin agama Islam, surga'. Maya si ustad yadtu, ikhlas tuud. Nag-ibadat, marayaw in amu ini palangayan niya. Surga'! Ay, wallahu alam. Di' kitaniyu mag-point. Ya. Ya, wallahu alam. Mura-murahan makasurga' siya. Ya. Malaingkan, amu ini i-point ta maya, surga' na siya. Di' pwede. Di' pwede. Wala' kitaniyu dihilan authority sa' makanjari katu' mag-point sa manga tau. Na naraka iban surga'. In dihilan na siya authority, tumtuma niyu, Allah iban propeta niya. In pwede mag-point sa maya surga' na kaw. Ya. Biya' si Abi Lahab, na mismu Allah in nagbayta', تبت يدا أبي لهب. Mismu Allah in namayta'. Ya. وامرأته, ay asawa ni Abi Lahab. Mismu Allah in namayta'. Ya. Asawa ni Nuh, asawa ni Lut. Ya, point, gi-point sin Allah. Sa naraka. Malaingkan kitaniyu in tindug akida natu'. Di' pwede in kaday sa katu'taniyu. Makakita' sa manusiya' nagmamaasiyat, na laung mu naraka na kaw, di' pwede. Di' pwede. Malaingkan, in ibayta' natu', na in hinang mu yan, sipat sin tau makanaraka. Okay, sipat, ha. Ya, sipat, nakahinang kaw sa sipat sin tau makanaraka. Malaingkan ibayta' natu', naraka na kaw, di' pwede. Di' pwede. Biya' hādtu da isab in ibadat ha manusiya'. Wayruun makabin niya waktu. Ibayta' natu' kaniya, mura-murahan, kaulungan ka sin Allah, pasurun ka niya pa surga'. Pasal in sipat mu yan, nakahinang kaw sin sipat sin makasud pa surga'. Pasal sin kat, hāti niya biya' sure. Di' pwede kitaniyu mamu. Ya? Di' pwede. In kaday sa katu'taniyu. Ya? Yan in amu ini halga' sin amu ini akida sin agama Islam. Maskin unu in pag-ibadat mu, na iru'a mu pa Allah in pasurun ka niya pa surga'. Ayaw kaw mamung sa, sure na in surga'. Ayaw. Di' pwede, di' pwede, di' pwede. Kaya, kawan natu', ha, pasal in kasurga' sin kaday sa katu'taniyu, apabila siya kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makasurga' kaw. Kaya, yan in parkala' niya manga tuwan, pasal mataud in manga ebidensya natu', sa maskin unu in dayaw sin hinang mu, na, di' pwede i-sure mu makasurga'. Pasal aturan ibentung kasulag yadtu manga marayaw ha agama Islam nakanaraka. Ha? Ha adlaw kiyamat, in tawagun sin Allah muna-muna, si ulama, si maingat sa agama Islam. Kari kaw kunu' unu in hinang mu sa dunya, nag-lecture aku, nagpahati aku sa agama. Na laung sin Allah, ikhlas? Laung niya, huun. Laung niya, putingan kaw. Bukun ikhlas in pagkuan mu yan, supaya kaw mabantug atawa supaya kaw sumikat. Tawagun sin Allah in manga malaikat sa naraka, kawaan niyu in tau ini, ibugit niyu pa naraka. Maingat. Allahu Akbar. Maingat. Sumunud na isab si commander, nagparang sabil. Way na lumabi in dayaw niya, in tau magparang sabil, ha, apabila kumugdan na. Pasal lamud in manusiya' amatay sa parang sabil duun sa area sin pagbunuan, di' na kailangan liguun, putusun, di', sambahayangun, di'. Di' na kailangan. In manusiya' on the spot, miyatay duun sa amu ini area sin parang sabil, Di' na siya kailangan putusun, sambahayangun, liguun, di'. Mayta' yadtu in pangan niya? Shahid. Meaning sin shahid ini, malaikat in magsaksi kaniya ha surga'. Allah, meaning sin shahid. Allahu Akbar. Malaikat in magsaksi kaniya, surga'-surga' yan. Allahu Akbar. Sambil dihilan pa siya sa authority, makaya niya umutung pa surga' in kapituan ha pamilya niya. Kapituan tuwan. In manusiya' miyatay sa parang sabil ikhlas. Kapituan sa pamilya niya, makaya niya magpasung pa surga'. Allahu Akbar, ha? Laung sin Allah, "Iyu in hinang mu sa dunya." Laung niya, "Ya Allah, nagparang sabil aku. Aturan ini, mayta' mu sa parang ku yan." Laung sin Allah, "Ikhlas?" Laung niya, "Huun." Laung sin Allah, "Puting. Nagparang sabil kaw supaya kaw mapamung gagandilan." Allahu Akbar. Supaya kaw mapamung maisug. Supaya kaw amu ini katan-katan manga tau mabuga' kaymu. Malaikat sa naraka', ibugit niyu pa naraka' si kumander. Naraka'. Wala' pa nakasud in manga Christian sa naraka', yadtu na si kumander. Allahu Akbar. Tawagun na isab in ikatu, pinaka number one na tau ha dunya marayaw. Si mayaman, amang dirihil magsadaka, magsadaka, magtabang, manabang. Hoy! Unu in hinang mu sa dunya, dihilan kaw alta'? Laung niya, "Ya Allah, katan-katan manga masjid, manga madrasa, aku in nagpatindug iban nagsweldu sa manga ustad niya. Ya Allah, giyamit ku." Laung sin Allah, "Ikhlas?" Laung niya, "Huun." Laung sin Allah, "Puting." Pasal kaingatan sin Allah in pangatayan natu'. Hangkan na critical tuud in pangatayan natu' ini. Napatindug kaw sa madrasa iban masjid, iban nagdihil kaw sadaka supaya kaw mapamung maulungun. Supaya kaw masikat sa manabang. Allah. In kahanda' mu sikat, bukun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaikat sa naraka', ibugit niyu pa naraka' si mayaman. Allahu Akbar. Tuyan laung sin Rasul, ummat ku, in mauna pa sa Christian pa naraka'. ثلاثة أول ما تسعر به النار. Laung sin Rasul sallam. Tungkak tau manga ummat ku manga special. Malaingkan sila in mauna ibugit pa naraka'. Ya. Ayaw magkumpiyansa. Kailangan in niyat marayaw. Ya. Yan, in amu ini parkala' niya. Ya. Hangkan na manga tuwan, in labi marayaw katu'taniyu ha lugay sin yari kitaniyu ha dunya, pataurun natu' in duwaa. Kaingatan in duwaa, insya Allah, dihilan kaw sin Allah ulung makasurga' kaw. Kada kaw magduwaa labi-labi da sa puas sambahayang. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. Makatulu atawa makapitu. اللهم إني أسألك الجنة. اللهم إني أسألك الجنة. Iduwaa mu yan ha tiyap-tiyap sambahayang. Allahu Akbar. Ha. Ikamaruwa, makatabang kaymu sa makasurga' kaw, pag-ubus magsambahayang, panasbih kaw 33, iban Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, in ika-100 niya, لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Kaya, yan laung sin Rasulullah, maskin biya' taud sin bula sin dagat in dusa mu, mairis. Kailangan tuud da, mataud in manga hinang natu' sa puas sambahayang kailangan alistuhan natu'. Pasal gasayang. Awn yan katu'taniyu, narugaing in hinang niya. Nangimbintu sa hinang niya. Tumtuma niyu, ah. In labi marayaw, puas sambahayang, manasbih kaw. Astagfirullah, astagfirullah. اللهم أنت السلام. Pasal yan, lawang sin surga'. Igun natu' in adat sin Indonesia. Assalamualaikum, assalamualaikum, in katan nakapaligid, iyabut niya ha lima niya. Unu in pahala niya yaun? Wayruun pahala niya, bid'a. Allahu Akbar. Nadisturbu in tau nanasbih. Iyabut mu in lima mu. Subay majaga kitaniyu, ah. Di' kitaniyu maghinang sa pataka, sa ulian sin sambahayang, awn arrangement sin agama Islam. Awn arrangement sin agama natu', agama Islam. Agarun natu', manasbih kitaniyu. Di' kitaniyu amu ini lisuan manasbih. Ha? Ka supaya kitaniyu makakawa' ha surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaingatan niyu unu in pangan sin tasbih yan katantan, dayn ha pagsalam mu, manasbih kaw, unu in pangan niyan, perfume. Perfume. In sambahayang yadtu, biya' kahantang namaygu' kaw. Namaygu' kaw, nalaway katan malumi. Pag-ubus, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum," nakaubus kaw mamaygu'. Unu in kailangan? Perfume. Allahu Akbar. Perfume. Amu na yan in manga tasbih. Kaya yan na, kailangan na. Kaya, na di' pwede amu ini mag-ibadat kitaniyu sa tigilum bitu'-bitu'. Allahu Akbar, ha? Biya' kitaniyu nagpapanaw, wayruun pangatud, wayruun sahaya. Allahu Akbar, ha? Kailangan tuud sa kada isa katu'. Sayang ibadat natu', bukun makapag-ibadat kitaniyu sa amu ini hihinang sin kabayaan sin sarili natu'. Kaya, tumtuma niyu tuud in amu ini tau ha dunya, na tungka klase. Awn miyamagad pa Nabi Muhammad, أنعمت عليهم. Awn na isab maghdub. Unu in maghdub? Nakaingat sa pamalaway pag-ibadat ha marayaw, malaingkan way niya iyagaran. Three, ضالين. Nag-ibadat pa Allah in iyagaran niya, napsu hawa niya. Way laung niya ضالين. Ya. Na subay hal yan sin kada isa katu'taniyu. Biyabasa natu' yan duwa kada kitaniyu magsambahayang. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Miyamagad sa manga sahaba. غير المغضوب, Yahudi, nakaingat sa hak, kaingatan nila in Nabi Muhammad propeta, malaingkan wala' nila tiyabuk. Allahu Akbar. ضالين. Nag-ibadat pa Allah in iyagaran napsu hawa. Kaya yan na. Na ikaw in magpiyahun kaw magad duun, manga kataw-taymanghuran. Bali, yari kitaniyu sa ayat ini, يسبحون الليل والنهار لا يفترون. In manga malaikat sin Allah, nanasbih pa Allah. Dum adlaw, way pagtug, di' sila lisuan. Yan in sipat sin manga malaikat. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Dum adlaw, non-stop in pagtasbih nila pa Allah. لا يفترون, di' sila makananam sa laul. Di'. Unu ini sampul sin manga ulama? Biya' sampul laung sin manga ulama sa pagnapas natu'. Amu ini pagnapas natu' ini, laulun kaw atawa di'? Sumuhun kaw atawa di'? Di' kaw sumuhun. Biyaan in malaikat hipanasbih nila pa Allah. Hangkan na di' sila sumuhun. Biya' katu', biya' pagnapas natu'. In pagnapas natu' ini, makananam kitaniyu ha laul. Ha? Gam kita ganahan makanapas ta. Maproblema kita, di' kita makanapas. Allahu Akbar. Biyaan in malaikat. Pasal in makhluk sin Allah, piyapanjari niya, tungka klase. Nakalaik suruk ku na niyu, ha. Tungka klase piyapanjari sin Allah makhluk niya. Makhluk niya, in ini dihil hadja kanila, akal. Wala' dihilan napsu hawa, wala'. Wala'. Amuna ini manga malaikat, akal lang. Hangkan na yadtu di' sila maingat sa magsulang, di'. Pasal akal in giyagamit nila. Okay, ha? Malaikat piyapanjari sin Allah, dayn sa nur sin aras, piyapanjari sin Allah sila, sa' in ini dihil kanila, akal lang. Wala' dihilan napsu hawa. Unu in napsu hawa yadtu? Kumaun, mag-asawa, matug. Wala'. Unu in napsu nila? Wala'. Kaya, unu in ebidensya natu' sa in malaikat di' kumaun, di' matug? Na biya' pagbisita ni Jibril, Mikail, Israfil kan Ibrahim. Kuwan natu', ha? Ka? هل أتاك حديث ضيف إبراهيم. Ha? إذ قالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Simud na himapit hi Jibril, Mikail, Israfil kan Ibrahim. Pasal hi Ibrahim, kalasahan sin manga malaikat. Tiyap-tiyap malaikat mari pa lupa', humapit muna kan Ibrahim. Magsalam. "Assalamu alaykum." Laung ni Ibrahim, "Wa alaykumussalam, qawmun munkarun." Salam kaniyu na isab, manga tau di' ku kaingatan. Di' ku kakilahan, amu laung niya Munkarun, di' ku kakilahan. Kadi na ka manga malaikat. Nagdagbus tau, malingkat usug. Allahu Akbar. In adat hi Ibrahim, naka-lecture ku kaniyu, katan bisita niya, di' pwede magtagnang mag-istori. Ya sa tabi na, ulian sin. Pagkaun, magkaun muna laung ni Ibrahim, di' pa kita di' magbichara unu in kahanda niyu. Pakaunun ta kamu muna, amu in adat hi Ibrahim. Allahu Akbar. Kaun muna. Biya' katu', inum muna sa kapi. Allahu Akbar. Way bichara. Amu in adat hi Ibrahim. Na in yan na nakakawa' sa adat yan, in kamatauran Tausug. Tausug. Allahu Akbar. Pagdatung mu pa bāy nila, asikasu magtuy painit atawa unu duun. Way pa bichara. Kaya tistingan ku yan sa paghula' ku sa Sug, 6 months. Nakahula' ku sa Sug. Allahu Akbar. Na, فراغ إلى أهله. Miyadtu si Ibrahim pa asawa niya. Hati niya duun sa kusina. Hati niya awn makapakaun da. Ha laung niya awn. Awn liyan laung niya diyangdang amu ini kanding. Ini butang na ni Ibrahim. Way pa laung niya, di' pa kita niyu tumagna laung niya sa pag-meeting, kaun mu na. Ini butang na ni Ibrahim in manga kambing nga diyangdang sa harapan nila. Miyuka si Ibrahim ka, way nila. Wala'. ألا تأكلون, laung ni Ibrahim, mayta' di' kamu kumaun? Allahu Akbar. Na in kani Ibrahim, tiyap-tiyap manusiya' di' mu pakaunun na bisita mu, mangi' in niyat niya kaymu. Bah, si laung ni Ibrahim, ma-rape na aku ini, kamag-rape pa manga tau ini. Katimpu sin mangre-rape ta, usug-usug. Medyo napinda ni dagpus si Ibrahim. Hati niya na biya' miyumuka na. Laung ni Jibril, لا تخف. Ibrahim, ayaw kaw mabuga. Allahu Akbar. Ayaw kaw mabuga. Kami laung niya, di' kami laung niya kumaun. Na nakasud sa akal hi Ibrahim in malaikat. Ka malaikat lang di' kumaun. Di' kami laung. Amu laung niya, فأوجس منهم خيفة. Kita' sin manga malaikat sa dagpus hi Ibrahim, medyo namimidpid. Kabiya' ini kakaya sin hambuuk katau sa tulu, pagtabangan mang-rape. Pag-iyan nila, sa di' kami laung niya kumaun. Laung ni Ibrahim, malaikat in manga tau ini, di' ku ini kumaun. Bali laung ni Ibrahim, فما خطبكم أيها المرسلون؟ Unu laung niya in kiyawa' niyu mari pa dunya, mayta' nakakari kamu yan? Allah. قالوا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Ini para kami sin Allah Ibrahim di ha dunya. Pasal patayun namu', jagjagun namu' in kawmi Lut. Kawmi, unu in kawmi Lut yaun? Usug, in kabayaan niya, usug. Wala' pa in babai, in kabayaan niya, babai, wala' pa, wala' pa. In meaning niya, mas masahul in kitaniyu bihaun. In timpu ni Lut, gipatay sin Allah, amuna laung niya Dead Sea, in hinang sin tau niya, usug versus, wala' pa in babai versus babai, wala' pa, wala' pa. In meaning niya, mas masahul bihaun, kabihaun awn na, babai versus. Hangkan na iyasubu in Nabi Muhammad, hisiyu na laung niya in manusiya' kiyamulkan sin Allah ha dunya. Way na pag-asa niya ulung. 24 hours kiyamulkan. 24 hours kiyamulkan. Na laung sin Rasul, usug versus usug. Babai versus babai. Yan in manga tau laung sin Rasulullah kiyamulkan 24 hours. 24 hours. Allahu Akbar. Kiyamulkan laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. 24. Wayruun hangka oras amu ini, wala' sila kiyamulkan, wala'. Usug versus babai versus usug, magbagyu sa bagyu sin babai. Babai magbagyu sa bagyu sin usug. 24 hours maski natutug siya kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sorry lang ha, sa awn manga anak niya, biya' na, hati niya in kaku' ini magpaguwa' lang ya. Hati niya, way mahinang ta. Amu na yan in agama natu', agama Islam. Kaya, importante kaingatan niyu manga anak niyu yan, sa 24 hours, mulka' in magdatung kanila. Mulka', 24 hours. Kaya, miyamanaw, bati', natutug, kimakaun, kiyamulkaan sin Allah. Kiyamulkaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, tumtuma niyu ha. Yan in agama natu', agama Islam. Ya. Bali manga tuwan, in piyapangyari sin Allah muna-muna malaikat, dayn sa sahaya, nur. Tumtuma niyu ha. Hangkan na in manga Tausug, amu bayta', si Muhammad piyapangyari sa nur. Unu ba, malaikat? Allahu Akbar. Bang mika malaikat si Muhammad na nabunal. Ugaid mika manusiya', piyapangyari sa unu ba? Lupa'. In asal niya. Allahu Akbar. Ha. Hangkan na, mismu Nabi Muhammad namayta', "أنا بشر مثلكم." Aku laung sin Muhammad na manusiya' biya' kaniyu. Bus. Nur. Allahu Akbar. Unu na, unu mu na kiyawa'. Ya. Ugaid apabila in kahanda' mu, nur, in dimatung kaniya wahi, ala, no problem. Amu ini Qur'an dimatung kaniya, nur, no problem. Break. Ugaid mika in jat niya in nur, wala'. Wayruun dalil natu' sa in si Muhammad, piyapangyari dayn sa sahaya. Kuwan natu', ha? Ikaruwa piyapangyari sin Allah. Hayup. Hayup. In meaning sin, apabila karungugan in hayup sa Qur'an, bahaim atawa an'am, in maksud niya in tulu. Karabaw, sapi', kanding. Amu laung niya an'am. Ya. In dugaing dayn duun, namagad na duun. Amu ini manga kabayu, ha, manga unu duun, donkey, magad na duun sa kanila. Malaingkan, apabila mabasa niyu sa Qur'an in an'am, in meaning niya tulu lang. Unta', in unta' yan di' katutan niyu, karabaw, sapi', kanding. Okay? Yan na. Okay. In yan laung sin Allah, piyapangyari ku, wala' ku dirihilan akal. Malaingkan dirihilan ku napsu. Tanya, piyapangyari ku yan laung sin Allah, wala' ku dirihilan akal, malaingkan dirihilan ku napsu. Unu in napsu yadtu? Matug, kumaun, mag-asawa. Amu laung niya napsu. Na, kita' mu in manga hayup yaun na. Matug, kumaun, mag-inum, mag-asawa. In tawag duun, napsu. Okay, okay, ha? Ikatulu, piyapangyari sin Allah di ha babaw sin dunya. Manusiya' iban jin. Manusiya' iban jin. In duwa yan piyapangyari sin Allah, dirihilan akal, iban dirihilan napsu. Oh, bright, mamikil. Ubus, mapanday na isab kumaun, mag-inum. Amu laung niya napsu. Kita'-kita' niyu, ha? Kaya mapanday. Hati niya, in dirihil kaniya in sipat sin malaikat, atawa akal. In dirihil na isab kaniya, in sipat sin hayup, napsu. Okay, okay, ha? Kita' niyu, ha? Hangkan na laung sin manga ulama. Apabila in manusiya' karaugun sin napsu niya in akal niya, mas masahul pa sa hayup. In manga manusiya' matug lang kumaun mag-asawa di' mag-ibadat, mas masahul pa sa hayup. Mayta' yadtu? Pasal in hayup, masumbay' in kanding, sapi', kamatiula itum, hulasan ka kumaun. Na in ikaw yan na di' magsambahayang, matug, kumaun lang mag-asawa. Unu kaw, masumbay' kaw. Allahu Akbar. Kaya, ikaruwa, in manga hayup, wayruun maminta' kanila. Samaya marayaw pa miyatay na kaw, marayaw pa nabugtang na kaw, wala'. Malaingkan in manusiya' di' mag-ibadat, katan-katan makhluk sin Allah magduwaa. Marayaw pa miyatay na kaw. Marayaw pa amu ini, biya' ini na kuwan, na mayta' kaymu. Allahu Akbar. Nakaligsuku kaniyu, ha. In manga lupa' alabayan mu, tumawag pa Allah. Ya Allah, basi kutkutun ku na. Laung niya, ayaw pa, ayaw. Relax muna. Makalabay sa manga punuan na malaggu'. Tumawag in punuan pa Allah, "Ya Allah, basi lingaran ku na, supaya matay." Laung niya, "Ayaw, ayaw, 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 ayaw." Yan in kasahul sin manusiya' di' mag-ibadat. Katan-katan makhluk sin Allah, magla'nat kaniya. In hayup, di', wayruun magla'nat kaniya. Tanya, yan na. Okay, apabila in manusiya' na isab, diyaug sin akal niya in napsu niya. Ayaw, sambahayang kaw, nakarungug ka sabang. Ibiin mu in manga unu, pruguli mu in manga hinang. Hati niya, akal mu, nakontrol niya in napsu niya. Na laung sin manga kaibanan manga ulama, mas marayaw pa kaw sa malaikat. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? In malaikat, mag-ibadat lang, di' mag-asawa, di' kumaun. In ikaw, nakapag-ibadat pa kaw, nakakaun pa kaw, nakapag-asawa pa kaw, nakatug pa kaw. Allahu Akbar. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Kaya manga ulama, yan bichara niya, in manusiya' nag-ibadat, miyagad sa agama Islam, miyagad sa aturan sin Allah, mas marayaw pa siya dayn sa malaikat. Ya, unu in dalil sin manga ulama, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Biya' na pinakamarayaw, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yan manga tuwan. Bali, in kada isa katu'taniyu bihaun na nakarungug, timbangun niya in sarili niya. Timbangun niya in sarili niya. Pasal awn akal mu, awn napsu mu. Hawnu in dimaug, akal atawa napsu? Apabila napsu, Allahu Akbar. Na ilaw mu sa pangatayan mu, da magbichara in sarili mu, mas marayaw pa in kambing kaymu. Mas marayaw pa in sapi' atawa karabaw kaymu. Allahu Akbar. Biya' yadtu lang in history niya. Kaya, na yan laung sin Allah, يسبحون الليل والنهار لا يفترون. In manga malaikat, timutumtum pa Allah, nanasbih pa Allah, dum adlaw, way pagtug. لا يفترون, di' sila makananam sa laul, di'. Bali, in-explain sin manga ulama, biya' diin yadtu di' sila laulun. Na laung sin manga ulama, biya' kaymu, biya' pagnapas mu. Amu yadtu in tasbih niya biya' napas natu'. Unu ba, laulun kitaniyu magnapas? Mas makalaul in ipinding natu' in napas natu'. Makalaul. Allahu Akbar, ha? Okay, umikay siri kaw magnapas. Naprisko, way laul niya. Okay, ha? Pila tahun na kitaniyu nagnapas, o nakananam kitaniyu sa laul. Ha? Yari na in umul natu' ini kapatan, kayman, kanuman. O man nakananam katu'taniyu sa laul sa pagnapas. Biya' yadtu in tasbih sin manga malaikat. Kaya, bali in kitaniyu, dihilan kitaniyu hadja tasbih ha maniyu-tiyu, makawa' natu' na in pahala biya' dunya. Tungtungan niyu tuud, ha. Upat ka kalima lang in sabbutun mu. Na laung sin Rasulullah, irihil na kaymu in mas malanab pa dayn sa dunya. Hangkan, way na pinakamarayaw ha ibadat pa Allah, ya sa tabi na tasbih. Di' umatu in sambahayang. Mayta' yadtu? In sambahayang kailangan mu pa mag-ayil. Kailangan mu pa magtindug, magtakbir, magruku', magsujud. In tasbih, di' na kailangan in mag-ayil. Di' na kailangan in posisyunun. Unu in tasbih? Sin kitaniyu ay nirihil sin Allah katu'taniyu, biya' makawa' natu' in biya' lanab sin dunya, subangan sadrupan. Dayn kani Adam sambil pa katapusan. Unu yan? Subhanallah. Walhamdulillah. ولا إله إلا الله. Allahu Akbar. Na laung sin Rasulullah, mas malanab pa in pahala niya dayn sa lanab sin dunya. Allahu Akbar. Mas marayaw pa laung sin Rasulullah in lanab sin pahala niya dayn sa lanab sin dunya. Dunya, dayn kani Adam sambil pa katapusan. Allahu Akbar. Pila ra? Naglilingkud kaw duun, magbichara kaw, ikaw lang. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Upat ka kalima. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Allahu Akbar. Naglilingkud kaw duun, dayn sa amu ini nagsisilpun kaw. Atawa dayn sa nag-istori kaw. Subhanallah, makaw mi biya' lang. Allahu Akbar. Kaya, kailangan yan ipagnasihat natu', ipagdihil natu' sa pamilya natu'. Tiyu'-tiyu' kalima, nakawm nila nagtindug niya. Allahu Akbar. Malaingkan mataud katu'taniyu in kasayang, sayang. Sayang in oras niya. Naglilingkud daw, nagsismis, wala'. Sambil pagbang ini, na mataud in makita' natu', di' pa kakawa' sa pahala sin bang. Laung sin Rasul, apabila nagdungug kaw sa bang, in ilapal mu, ilapal sin bang, ampa kaw simalawat sa ubus sin pagbang, na laung sin Rasul, ikaw in number one, sapaatun ku sa adlaw kiyamat. Ikaw in number one. Allahu Akbar. Ya. Allahu Akbar. Nagdurungug ka lang. Na. Hangkan na di' katuan in manga malaikat, mayta' in sipat sin malaikat apabila magtasbih pa Allah, لا يفترون. Unu in لا يفترون? Di' sila makananam sa sumu atawa liyaul. Dari katu'taniyu, apabila tistingan natu' magtasbih, dayn sa subuh sambil pa magrib, di' na gumuwa'. Unu, makakaya hangka adlaw, ikaruwa adlaw na sumuun na. Beda. Allahu Akbar. Yan in problema. Kaya, na di' ta da isab ma-blame, pasal in kiyapapanjari sin Allah katu'taniyu, malaul kitaniyu, iban kailangan kumaun kitaniyu. Pasal in kitaniyu awn tiyan. In manga malaikat wayruun tiyan, wala'. Biya' pusti yaun. Wayruun amu ini tiyan niya, biya' pusti yaun. Unu magkaun in, wala'. In kitaniyu, awn lungag sin tiyan natu', kailangan pasuran sa pagkaun. Allahu Akbar. Kumaun kitaniyu. Gaya na. In masipit na mayta' katu'taniyu, makalinya kitaniyu sa kanding. Duman niya, na in shortcut niya, in hinang sin kanding iban karabaw, matug, kumaun, mag-asawa. Mag-asawa, kumaun, matug. Tu lang in hinang nila sa 24 hours. Tu lang. Kaya, in manusiya', matug, kumaun, mag-asawa, sumumba. Upat, unu ikaupat, ha? Sumumba pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila maig ini, duun na kaw kulang sa kulangan sin kanding, kasibura kamu. Sibura kamu, Allahu Akbar. Lawaga in kulangan sin sapi', kaduun na kaw kulang. Allahu Akbar. Kaya masakit, malaingkan amu na ini katarangan niya manga kataw-taymanghuran ku ha kabisan. Okay. Bali laung sin Allah, in manga manusiya' ha dunya, in kabaraitan niya laung sin Allah, in kabaraitan sin manusiya'. أم اتخذوا آلهة من الأرض. In kabaraitan laung sin Allah, sin kamatauran sin tau ha dunya, maghinang sa Tuhan. Maghinang sa bukun kahuy, siminto, atawa batu. Amu na ini kabaraitan sin tau ha dunya. Allahu Akbar. Ya. أم اتخذوا آلهة من في الأرض. Ha? Mayta' laung sin Allah, mahilig kamu sumumba di ha babaw sin lupa', sa bukun batu, kahuy, atawa siminto. Allahu Akbar. Okay. Na bukun siminto, tau. Ha? Biya' diin in kasumba sa kahuy. Biya' yadtu lagi, lumabay kaw sa manga nunuk, mamaid kaw. Pasal timindug in bahibu mu sa di ha ū mu. Siyumba mu sila. Allahu Akbar. Yadtu manga parkala' sin sumba kanila. Na, awn kiyarungugan mu sa bāy mu nagpanaw-panaw. Di' mu kaingatan jin. Na, nagdihil na isab kaw pagkaun ka laung sin mangingita subay pakaunun mu. Siyumba mu na isab siya. Dimatung na isab in mangingita laung niya subay, dumaak kaw sa Baguio sin anak mu madtu pa pakuburan sin apu niya. Dimaak na isab kaw sa Baguio madtu ini butang ha taas sin pakuburan, siyumba mu na isab in pakuburan. Biya' ini style sin pagsumba. Bukun amu ini biya' magsujud kaw, di, di, di. Ya. Yan na laung sin Allah, أم اتخذوا آلهة من الأرض. Mayta' laung sin Allah, mahilig kamu maghinang-hinang sa siyusumba niyu duun sa lupa yan? O bukun kahuy, sumintu, batu. أهم. In manga siyumba niyu yan, laung sin Allah, ينصرون. Makakaya laung niya magbuhi' sa patay. Pasal laung niya in original, pwede sumbahun, makakaya magbuhi' sa patay. أهم ينصرون. In batu yan, in kahuy yan, in sumintu yan, piyapangayuan niyu laung sin Allah. Makakaya magbuhi' sa patay. Hangkan na, awn grupu sin manga pamilya Abu Hanifa. Abu Hanifa, bukun Abu Hanifa ulama. Naghinang sila sa Tuhan. Kaingatan niyu unu in hinang nila Tuhan, piyapagpikit-pikit in hulma. Hulma. Hati niya biya' cake, hati niya malaingkan hulma. Na timindug na biya'. Tiyap-tiyap awn hapdiun, madtu pa hinang yadtu, siyumba nila, kumawa' sa tambar kaunun. Laung sin bara akal kanila, na, naun nakapakay in akal natu'. In mayta' in Tuhan natu', kaunun natu', di' maghibuk. Allahu Akbar. Hambuuk na isab duun sa Makkah, duun sa ila sin Arab. Himinang na isab sa sumintu ha Tuhan. Siyempre, inibutang sa guwa'. Kita' sin amu ini nagsumba kaniya ini, ihiyan sin. Unu ba in amu ini biya' kuting yaun na makuan? Unu in pangan niya yan? Biya' usa yaun na kuting. Tinggaung. Piyasiritan sin tinggaung yaun sin. Amu ini siyusumba niya, psst. Laung sin, amu ini simumba ini, nakapakay ini akal ta. Mayta' in hinang natu' Tuhan, nagpasad, magpahi sa tinggaung. Allahu Akbar. Ihiyan sin tinggaung. Allahu Akbar. Napakay na laung in akal natu'. Yan manga nahitabu yan sa manga timpu, manga nauna, way pa Nabi Muhammad. Himinang sa hulma, amu ini biya' kahantang Buddha. Tiyap-tiyap magsumba kahapdiun, na kumawa' lang duun sa hulma yadtu kaw. Sambil in nakabinda kuman. Naubus na in baran niya kiyaun. Allahu Akbar. Mayta' laung niya sumbahun natu' in biya' na parkala'. Hangkan na si Abu Bakar, si Abu Bakar, pagdahun in ama niya duun sa, awn ribultu duun sa Makkah yan. Batu. Kada mahapun na dahun in ama niya, si Quhafa. Na, medyo subul na si Abu Bakar. Laung sin ama, "Abu Bakar, unu in pangayuun mu?" Laung niya, "Mangayu' aku sa bagyu'." Pasal laung niya, "Subul aku, kailangan ku in bagyu'." Allahu Akbar. Dihili aku bagyu'. Nakapila mangayu' si Abu Bakar sa bagyu', wala'. Laung ni Abu Bakar, "Ama, biya' ini pagsumba mu sa, di' makakay dumihil sa bagyu'." Allahu Akbar. Di' makakay dumihil laung niya sa bagyu'. Yadtu in nahinang kani Abu Bakar. Nahitabu kaniya. Hati niya magad sa kaniya ama niya mangayu' sa barhala, malaingkan si Abu Bakar, magpangayu'. Allahu Akbar. Mangayu' sa bagyu', kasubul. Wala'. Laung sin Abu Bakar, ama ku laung niya. Biya' diin in kiyasumba mu sa di' yan mangdihil. Allahu Akbar. Ha? Di' mangdihil. Mataud in manga historya. Si Ibrahim, piyanguturan sa, o in manga barhala sa Iraq. Ubus inibi niya in dakula', kaun dakula', padar. Duun niya inibutang sa liyug sin padar yaun in amu ini kapa'. Na dimatung na si Namrud. Namrud ini presidente sin Iraq. Laung niya, "Mayta' ini nakabiya' ini in Tuhan natu' ini, nangaputul iyu. Subay laung niya tabangan natu'. Siyu in nakaingat sa siyu in nagutud sa u sin manga tuhan natu' ini." Najismis in awn subul, way miyagad sa pista. Maysi pa nga di subul yan. Na laung niya si Ibrahim. Na ini pakaun ni Namrud, kawan niyu. Yadtu na sa harapan sin presidente. Ikaw in nag-utud ha manga ubus sin barhala' ini. Laung niya, ebidensya. Ayaw kamu, laung niya, manuhma'. Ebidensya, laung niya. Yadtu ra, laung niya, in amu ini kapa, ini pangutud ha ū nila. Duun ha malaggu', yadtu ra. Asubuhan in malaggu' yaun, siyu. Laung sin Namrud, ikaw na mamu, laung niya, in bata'. Kaingatan mu in yan, di' makabichara, di' makarungug. Mayta' hipasubu niyu kamu? Laung sin Ibrahim, kami katuk. Mayta' siyumba niyu in di' makarungug, di' makabichara, laung Ibrahim. Allahu Akbar. Yan in manga nahitabu, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Ha, hangkan na balikan ku, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kay in kitaniyu, iniligtas kitaniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabiyaan ang manga pagtuuhan, hati niya pangagaran. Ha? Kay way kitaniyu iniligtas sin Allah, na bukun mustahil ilamud da kitaniyu duun. Lamud da kitaniyu na minsan manga ribultu ibutang ha bay. Kada kitaniyu tumulak na sapun in ū niya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Iniligtas kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa yan ang manga pag-agama. Dakula' ha pagsukul kātu'niyu, in way kitaniyu nakapag-agama sa kimugdan, yari kitaniyu sa agama, ha karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kada isa kātu'niyu, ayaran niya in yan. Biya' ini pag-ayad, ay dugangi in kaalaman mu sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in pamalabay, kaayaran mu in pag-agama mu, ganapan mu in pangirab mu sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kaganapan, kiyaganapan na isab in pag-ayad mu sa agama. Tiyap-tiyap kaw makahati sa agama, dimugang in iman mu. Tiyap-tiyap kaw nakahati sa agama, gimanap in iman mu. Tiyap-tiyap na isab, way pangirab mu sa agama, nalawa' na isab in baya mu sa agama, nalawa'. Malawa', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Kaya, hangkan na mura-murahan, in kahanda natu' sa manga biya' ini, ang manga lecture natu', gumanap in iman natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasal nakawa' natu' tuwan, in iman pa Allah di ha babaw sin dunya, biya' da isab dagat. Tumaas, magbaba'. Okay, ha? Hangkan na kada isa kātu'niyu kananaman niya, awn yan manga adlaw di' mabaya' magsunnat. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, minuy na. Ha? In tawag duun, naghunas. Naghunas. Awn na isab manga panahun yan, assalamu alaykum, assalamu alaykum, malugi pa kaw manasbih. Sambil pag-ubus magtasbih, magsunnat pa kaw. In meaning niya, gimanap. Allahu Akbar. Yan in situation niya. Na in tindug natu', na umi ka maghunas, maghunas in iman natu', na apasa di' mu makabin in paradu. Apasa di' mu makabin in manga paradu. Sari na in manga sunnat. Okay, ah? Kay manga sunnat yan, sign, in biya' dagat, timaas. Timaas in dagat. Okay, ah? Yan in akida natu', in iman sin kada isa kātu'niyu di' mapirmaminti, di'. Di' mapirmaminti sa libil mataas, di', di', di'. Awn yan tumaas, awn magbaba'. Apabila kaganapan in pag-ibadat mu, paradu, nagsunnat pa, nanasbih pa, gimanap. Ugaid apabila, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum," minuy na, nagbaba', naghunas. Yan in parkala' ini manga, di' na kitaniyu maligtas sa biya' na parkala', di'. Di' kitaniyu maligtas pasal amu yan in style sin iman. Kaya, kada kananaman mu mabugat in ginhawa mu magsunnat, laung mu naghunas. Naghunas. Ha? Kailangan na isab, manumtum kaw sa Allah Subhanahu. Supaya, tumaud. Kaya, awn na isab yan style natu', pagdungug sa bang, na nakapag-ayil na kaw asal. Ready na kaw asal. In meaning niya, timaas. Awn na isab yan nakarungug na sa bang, laung niya malugay pa, itugtug pa. Na, sabi na kaubus na magsambahayang, way nakabati. Hunas. Naghunas siya. Kaya, yan in parkala' niya. Apabila mabaya' kaw sa tumaas, pataura in amu ini jikr mu pa Allah. Pataura in pagpanasbih mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pataura in pagdungug mu sa lecture. Ha? Apabila kananaman mu na isab in amu ini magbaba', in tukurun mu nakahinang kaw sa mistake. Nakahinang kaw sa maasiyat. Tiyap-tiyap kaw makahinang sa maasiyat, magchismis, magputing, Di' kapangandulan, in style sin iman mu magbawa. Kaya, yan in situation niya. Hangkan na kailangan, in kada isa katu'taniyu usug iban babai, na tuput-tuput kakausan niya. Pugusun niya in sarili niya sa di' makamaasiyat. Pasal in maasiyat, hinang langgal sara', in resulta niya, magbaba' in martabat sin iman mu. Magbaba' in martabat sin iman sin kada isa katu'taniyu tuwan. Na apabila magbaba', na critical. Kadangkala pagbaba' niya yan, na tuloy-tuloy hunas na. Allahu Akbar. Amu in critical. Kailangan kaagapan natu'. Ha? Sa' ayaw pa. Ayaw pa maghunas. Takaran niya amu ini lumaggu'. Ha? Yan in amu ini kada isa katu'taniyu. Hangkan na, di' kita mainu-inu sa iman natu', usahay, mayta' lisuan kaw. Ha? Unu isab usahay, ganahan kaw. Na biya' ini style niya. Ha? Hunas iban, yan in parkala' niya. Iruan natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in kada isa katu'taniyu, mapirmaminti in tawb. Malaggu' in tubig niya. Yan in kailangan tuud. Ha? Ya Allah, a'udzubillah. Mangayu' aku kaymu sa ayaw aku pakugdani sa maghunas in iman. Yan in parkala' niya. Okay. Kailangan na isab in unu in duwaa. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Duwaa yan sa in iman mu mag-increase, bukun kuwan niya magbaba', di'. Ya, kaya ini kailangan sin kada isa katu'taniyu. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.